Oyentes, a continuacion 100.9 hunto cu Smith and Dorlas y su apoyo ta presenta nos entrevista di dia pa awe. Y awe e tema ta seguridad riba lama y nos a yama awe pa ta den nos programa nos a invita Rowin Bisley, un experto den navegacion y ta funcionando como nautical manager na APA. Señor Bisley, bon dia, bon bini. Bon dia, Aldrich. Bon dia, radio oyentes. Bon dia. Bon bini. Bierna y un bon weekend alvast. Masha bon. Nos ta contento cu bo por ta cu nos pa join nos awe den e programa. Nos ta bay papia riba un tema un poco sensitivo. Manera bo sa recientemente, lamentablemente, Aruba a perde varios ciudadano. Te awor aki laga nos bisa asina, tin cuater ciudadano di Aruba cu ta perdi. Y anteriormente tabata e situacion cu par di aña pasa nos a perde tres otro ciudadano. Kiko ta e kosnan ku apa ta tuma nota ku piskadornan na Aruba mester sa pa mehorá seguridat riba lama? Bon, bon dia un bia mas. Ya, pa kuminsá desde, ya, ban bisa un komienso, un, un, un historia global. Antes komo piskadó bo ta bin di famianan, famianan piskadó. Dus hendenan ku ta bai subi lamá ta aira bin di famianan, famianan ku a lanta ta piska. Di chikito bo ta lanta ku bo bo tionan òf bo bo tata mes ta piska. Anto no tabatin hopi hopi boto, bo ta papiando di un máksimo di sinku shen sinku shen boto. I i en kambio ku oy en dia bo tin 3000 boto registrá. Hopi hende tin boto ku ta bai lamá o sea pa piska òf o sea pa keiro. Anos komo Aruba Ports nos ta eigenlijk mas nos ta mas enkargá i ta komuniká ku e botonan den serka aérea, ban bisa serka di Aruba te ku 12 mia. Pasobra eigenlijk nos ta eigenlijk nos ta Aruba Ports cual ta e haven eigenlijk, pero nos ta fungi tambe como toren pa tur trafico cu ta pasa den e area y tambe nos ta relay cierto mensahenan di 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 barconan of di di botonan cu mester worde comunica na Coast Guard dus e e e e como dice e intercambio e comunicacion entre Coast Guard y nos tambe ta 24 ora sin mester pasobra nos toren tin 24 ora ocupa na tur momento pero toch bo bisa nos nos tin un range tambe cu ta bo bisa e range no ta full hopi grandi mane di kustwacht bijvoorbeeld Ku tin radionan tur kaminda na Kòrsou, na Aruba. Dus nan nan gebied ta hopi mas grandi ku di nos. Otro kos di menshoná tambe ta ku antes bo ta bai serka di tera i bo por kohe hopi piská. Hoy en dia piskadónan ta bai mas leu. E merkado pa kome piská fresko ta mas grandi, anto esei ta trese na kuenta tambe ku hendenan ta bai tuma e riesgo di bai hopi mas leu pa haña nan piská pa Aruba, kual antes bo ta bai bo ta kanta di tera na Noordwest e nan mes, hoy en dia E hendenan ta bai 50, 30, 40 mia leu. Ku ta keto bai den, ku ta keto bai den awa territorial di Aruba? Eh, hopi, no, bo ta, nan kaba bo sali. So, just 2 mia bo sali eindelijk fe awa territorial di Aruba. Una vez ku bo pasa esei, bo ta den awa either bo ta, si ta pani zuid, bo ta den awa di Venezuela, of si bo bai west, bo ta enigszins den awa internacional. Pero e riesgo ta ku bo ta perde communication di telefon i enigszins e radio communication tambe ta limita pasobra bo depende di bo radio equipment bo tin un range no sea ta 15 mia 20 pero si bo ta ariba esei tampoco no ta efectief mas si tin no tin barco di en e area cu por relay bo message pa bo. Dus esei ta trece su riesgonan. Dus cu otro palabra una bes cu bo subi un boto pa bai pisca riba 15 20 mia mi ta kere ami dus ami como un piscador cu a lanta di yong pisca ta wak esei como un riesgo cu mi ta hinca mi bida den peligro eigenlijk. Pasobra mi ta asina leu fetera cu ta bai dura pa mi comunica y ta bai dura pa pa haya ayudo si mester. So e tin cu worde comunica y despues nan mester busca e buskeda tin cu cuminsa cual ta dura tempo. Anto ya, dus den mi caso. Paso mi tambe tabata bai pisca, bon, de bes en cuando tambe si mi haya chance ta bai pisca hopi leu, cu ta trece un riesgo pa mi mes y pa hendenan cu mi ta cune. Conta nos un poco di bo experiencia, pa nos oyentenan sa Rowin Bislick ta yu homber di e conocido politico pero landadó Roly Bislick. Pero conta nos un poco di fuera di bo comienzo como piscadó, bo carera cu awe bo ta un profesional di navegacion. Ah, ok, si. Ma mi a lanta di chikito ta pisca y tira pisca cu cu mi famia, cu mi tata, omonan, primo y y despues di esey cu mi a caba colegio na Aruba, mi a dicidi pa bay Maritieme Hogeschool na Hulanda. Dus zeevaartschool, pa sigui mi carera como un officier pa navega y y despues tambe bira capitan. Dus esey tabata cuatro aña di school, pero mi a keda un otro seis aña mas, en total mi a keda dies aña Hulanda a navega riba tankero quimico, prome como derde stuurman, despues como tweede, asina mi a bira chief officer te cu mi a yega capitan. Mi a bin bek Aruba traha na Valero como capitan di e tugboatnan y tambe como loods, como pilot na e tempo ey Valero. Despues di esey na 2020 Valero a e tata sit cu e tempo ey a dicidi di stop tur cos, dus nos tur a bay cas e ora ey. Mi a keda un aña, dos aña ta freelance ta yuda e tempo ey Citgo ainda pa hinca barconan pa e consumo di gasolin, diesel, jet. I tambe e fuel oil pa web ku ta e barkonan ku mester keda drenta kada kada luna. Esei ainda mi ta yuda nan leu leu ora nan mester di mi. I despues di esei mi a bai dos aña na Kustwacht komo kapitan di Cutter Panther. Dus einan einan bo ta mas den e mundo di reskatá i kombatí e narkotrafiko eseinan. Dus despues di dus aña pasá, kuminsá aña pasá, mi haña oportunidat pa kuminsá na APA komo nautical manager i e ora mi a kuminsá desde januari ora resien mi a kuminsá komo nautical manager. Bo tu bo tin pues un eksperensia hopi amplio, Sí, total mi tin 23 aña riba la Dus hasiendo trabounan riba diferente ramo, tugboat, tanker, kustwacht, dus un un historia basta largo riba la Basta largo. Algun aña pasá, promé ku nos papia di e kaso aki di e kuater piskadónan, tabatin tres piskadó nan ta bisa di nashonalidat oriental chines a bai piska i nos no a tene nada mas di nan. Esei ta un di e kasonan resien kaminda un grupo di amigo, den e kaso aki nan ta doño di varios supermerkado na Aruba, a bai pisca y lamentablemente despues nan no por a nos no hende tende nada mas di nan. Mi conoce algun miembro di e famianan y te awe nan ta bisa nos nunca mas nan a tende di e tres amigonan ey di e comerciantenan chines y awor nos tin e caso aki di diesdos di juli ultimo caminda cu nos a perde te awor aki nos tin cuatro ciudadano piscador cu no a bolbe. Nos a cuminsa papia den e programa di esey. Kiko ta e kosnan ku awor konsiderando e riesgonan di bai afó demasiado e leu i kualke otro faktor, kiko ta e konan ku na Aruba awor aki abo ku tantu eksperiencia ta konsehá pa kuminsá hasi i mi no sa si ta reglanan si mi sa ta ekiponan nesesario mester bini pa asina nos prevení insidentenan asina tuma lugá? Ya, mi ta, mi ta aware di e caso tambe. E, esey tambe ta un caso hopi straño cu nan no haya uiteindelijk nada. Segun mi nan haya algo si, un, un vest of un juk nan haya ta drie, voor de rest nada, nada mas. Dus esey tambe ta un, ya, duro pa bisa precies kiko pasa. Bo por, bo por pensa varios scenario. Lama ta hopi bruto rond di nos of? Lama, si mi compara antes cu, cu, cu awoki, lama antes tabata mas alto. E tabata mas bruto pero manera mi a splika bo tin hendenan ku hopi ervaring hopi eksperensia ta bai lamá no ta kalke ken ta subi zomaar riba lamá i esei ta un di mi konseho tambe si bo ta resien si bo ta nobato riba lamá anto bo ta bai piska foral si lamá ta un tiki bruto ta bon pa bai ku hende ku tin eksperensia pa bo tin un guia si algu pasa bo tin un hende ku tin eksperensia pa yuda bo ku e kosnan nesesario ku bo mester si e ta bo bisa bo ta hankra algu pasa bo por kòrta kabuya mesora no solamente e loke ta trata e boto so pero tambe. Liña por bruha den bo man, piská grandi por ranká bo bai awa ku bo tur e kosnan i bijvoorbeeld e kaso ku a pasa ultimo ku e boto pa Zuid Aruba ku e persona a bruha den kaboi hankra bai den awa ku e kaboi hankra i a fayesé despues. E mesun kabuya di hanker por manda un. Sí, e kaso mas resien dus ku e ultimo anto ku un dos hende di adulto mayor anto a bai piska i Na un momento e lantando e anker e meneer a bruha su pia e kabuya a bruha rond di dje i a bai awa kuné. E otro meneer no tabatin e forsa sufisiente pa por a rank'é sak'é fe awa. E por wak e bonan pero e no por hasi nada nada. Entonces ku e kabuya e anker ta asina pisá. Dus e meneer a hoga enanan enan mes enanan par di meter bou e boto. E por ta asina ku e anker Ban pone por trek hasta e boto bai abou? Esei ta posibel den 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 hopi kaso ora bo ta piska hankra a hankra no tur ora ta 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 pega of i si e pega e pega den bijvoorbeeld barankanan duru bo no ta bul'é manera di bisa bo tin ku lastra e hankel bul'é pone un bui pa bo lant'é manera di antes un balista nan ta yam'é pero no tur ora e hanker ke kita. I den e kaso ku e hanker mester e fekabue mester bruha den e chapaleta di motor den den bijvoorbeeld e piñeronan awendia tin motor grandi ku tin hopi peso patras. Si e kabuya bruha den e e motornan bo tin un un kabuya ku ta trèk bo di e pida mas pasa pisá di e boto ke trèk bo bou awa. I tur hende sa ku e parti patras di boto ta pida mas abou. Unda ku bo ta kohe awa masha lihé mes. Einan den e kaso ei ta un solushon grandi ta kòrta kabuya mesora. Pero no tur hende ta pensa i bo no ke pèrdè bo hanka dus pero ta un komo ta bisa ta sekònde bo tin pa pensa kiko mi ta bai hasi. Dus den nos kaso ami ta bula awa kòrta kon mesora pasobra si no e ta sink mi den ménos di un minüt. Asina lihé ku bo bai. Wow. Dus e ta e ta e ta un riesgo hopi grandi i. Den e kaso di por ehèmpel e tres e komersiantenan chines ku par di aña pasá a a naufragá, nos no tende nada mas di nan. Por tabata kasonan asina? Por, esei tabata por, pasobra nan tata nan tabata sa di e area ku nan a piska, pero then again bo no tin si un kabuya a a kòrta. E e boto a drif bijvoorbeeld, lo bo haya e hendenan bijvoorbeeld den e boto of lo bo haya e boto un kaminda, pero e boto nunka mas a wòrdu haya. Dus den e kaso aki bo ta bisa e ora, oké, si e boto no ta riba awa, e mester ta bou awa e ora. Ja. E kaso aki a tuma lugá diesshete di mei aña binti binti i un. Tres persona. Awor, mi a haya un un pregunta di un oyente ku ta puntra dikon no ta laga piskadónan tin telefon satelital y si esey lo ta un solucion cu algo pasa cu nan por yama y usa comunicacion internacional pa comunica cu nan ta den problema. Corecto, esey den den dus nos caso anos den famia nos tambe tin un telefon di satellite, manera mi bisa un satellite phone, anto ora nos bay leu nos tene semper cu nos pasobra Kon ku bai bin bo kier un un manera pa establesé kontakto. Anto esei ta eindelijk un komunikashon nan bisa e ta e ta rekerí komo ta bisa akto i i tempo pasobra bo tin ku dial esei ta ègt pa un komunikashon pero bijvoorbeeld den den mi kaso ku ta bai leu ku mi ta sinti mes ku mi ta bezig ta hungando ku mi bida mi a kumpra loke mi tin kinan Un personal APERP na ñam'é. Un kiko? Personal APERP, radio beacon. Dus esaki ku mi bijvoorbeeld si mi algo pasa, mi kai na awa of algo, mi ta primi e boton, anto e ta manda un señal te na Merka, Coast Guard Merikano ta haye i lo e relay mi posishon na Coast Guard di Kòrsou. Anto esaki ta e e e forma mas chikito ku tin i mas amplio pa bo tin aboro. Anto esaki ta un aparato ku mi rekomendá tur hende ku ta bai piska leu, pasobra e ko chikito aki ta salba bo bida. E ko aki ku bo tene ku bo ta un press of a button. E ta manera un celular chikito. Aha, e ta un press, mi por mustra bo, si mi hal'é wak e kòrá esei ta e mi primele e ta manda señal pa Coast Guard. P'esei e ta tapá. Pero esaki, mi primera, mi, mi posicion ta worde manda te na Coast Guard Mericano, pasobra bo tin cu registrele via internet, cu, cu bo nomber en telefon, ken nan tin cu comunica ora den e caso di emergencia. Anto esei lo ta un, un mi ta kere un bon idea pa pa Piscadónan di Aruba. gobierno, Aha, pa gobierno. gobierno tambe pa duna chance na piscadónan Arubiano, pasobra e konan aki ta kosta hopi plaka. I si bo tin ku bai paga un fee grandi na DTZ bijvoorbeeld, ku ta ku ta eindelijk ta kontrolá tur e equipment aki, e ta bai bira ya, e ta bira un kosto hopi grandi ku ya hopi piskadó no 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 ta hendenan ku ta gana hopi plaka. Ya so tur kos ta birando hopi mas karo dia pa dia, Porta nan gasolin ta por bira mas huur karo. nan, ya porta nan por huur nan pa Eh, ya. esei tambe ta un un Ora bai posibilidad piska. ku ku tin un instansia ku tin nan ku ora nan disidí di bai piska leu por bai kuné. Abo yegi pasa den e situacionnan peligroso piscando rond Aruba? Correcto, si, si, sigur, sigur. Sigur, sigur. Vooralmente cu, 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 cu lama, cu como des chikito bo ta, bo ta toch tuma e riesgo di pisca den lama bruto. Dus m'a mak mee cu ola yena e boto te cu mitad yen, cu, cu bo tin cu actua lihé, si no e, e, e next ola por sink of bolter e boto. Ke M'a men mak mee ora manera bo ta bisa cu hanker ta pega den, den motor. Ku boto ta kuminsá sink di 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 patras. Varios kos mi a mak mee kaba ku ya ku eindelijk na mi bisa mi bisa ta hasi mi dus e ku bo ta haña eksperensia ku bo tin awor. So pa kos a hera bai fout e no a bai fout fout ful ainda. Tambe komo chikito bo ta e piska motor ta daña i mi por papia pa mi danki ku mi ta Landadó, mi tata semper a siña nos, ey, wak pa semper bo tin bo koy duiknan den boto, bo flapper, bo duikbril. Dus na varios okashon mi ta haya mi ta mara mi boto chikito na mi zei, anto landa bin tera bek ku e boto mara na mi kurpa. Pero no tur hende tin e kapasidat pa hasi esei i Landa trek, landa trek bo boto bin aden kuné. Esei ta e boto chikito, no? Te bo ta yong, mester diesshete, diesocho aña, bo ta prufia. Bo ta bai ku un motor un tiki mas leu ku bo ta supos di bai. Anto, ya, pero mane bisa te ainda mi yunan tambe i mi tata te dia di awe semper tin su koi lamana ku nan. Semper tin sus flappers ku dekbril. E no ta subi niun kaminda sin e dos koning. Ja, i abo salba bida e e ku oranje jacket ook. Ah, esei nan ta, esei sowieso ta, esei no ta algo ku ta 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 eindelijk um, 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 ta koko bo tin ku pensa riba dje, ta un must. Esei ta un koko eh, directie scheepvaart su hendenan ta kontrolá ku bo mester tin tantu ves a boro. Si bo ta bai ku tantu hende, bo mester tin ves pa tur hende. Si bo ta piska ku kuatro hende bijvoorbeeld, make sure bo tin kuatro ves den e bote ei. Si mester un extra, pero un vest ta un ekipo ku semper mester ta a bordo. Ongeacht ku bo ta us'é o no, e mester ta a bordo. Sufisiente pa e kantidat di hende. Sufisiente pa e kantidat di hendenan ku bo tin i na un kaminda ku bo tin access na dje. Dus hopi hende ya, bo por bisa oke bo tin ku bo tin mester tin e bisti net all time, pero ya nos tur komo piskadó sa ke koi ta stroba ta stroba bo. Si ta un kos grandi. Bo tin ku move den boto, e no ta tras si bo tene bistí. Bo mester tene un kaminda den un dèk òf den un un hèch ku bo por yega saka ora ku bo bai fou bo por yega bisti den ménos di un minüt, dos minüt. Pero e ta algu ku sigur sigur ku ku hende mester tin a bordo i i i vooral tin hopi hende ku ta bai riba lamá ku no sa landa bon. I vooral ántes, ántes piskadónan tabatin hopi piskadó ántes ku no tabata hendenan ku por landa bon. I i ta ya ta un way of life e tabata. Anto e e pa e hendenan bijvoorbeeld ta ta bon pa tin un vest abor. Awor den e kasonan aki ku a sosodé, bo ta kere nan ta relashoná ku vest, relashoná ku koriente, e por ehèmpel di e di e último yate aki ku a pèrdè ku kuater piskadó, esun promé ku e chi personanan di origen chines, e arubianonan ku a bai ku tambe esun adulto mayó. Bo ta kere nan ta relashoná na kiko? No, eseinan ta e e e e ta den tur den tur ban bisa den tur area di di trabou ariba laman, sea ta piska of trabou maritimo, boto, barko, tin tin sierto protokolnan ku tin bia hende ta bo bisa bo ta bo ta bira nalatig no, dus bo ta bisa awe mi mi gana bisa vest awe mi no tin e ta e ta un Mi check e radio, mi wak si e ta traha. Korekto, tur eseinan ta eindelijk Ma laga mi celular. Mester wòrdu hasi desde antemano. E prome ku bo sali bo ta test bo motor, bo ta test Sali ku bo equipment na ora ta un kos masha importante mes. Bo prome ku bo ke sali, bo ke bo ke wak si tur dos motornan ta traha bon, bo radio ta traha bon. Dus e ta bon pa tira un test prome ku bo sali ku ey, ok mi radio ta trahando, mi ta yama Aruba Ports, ey just a radio check. Ok, loud and clear. Bo ta haña un feedback mesora pasobra semper tin hende einan. Tur tur e kos chikito ei ta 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 yuda ku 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 hasi bo bida riba luna tiki mas safe. Ja. I i i tambe den kaso di un kos ku hopi hende no no sa i ta bon pa eventueel mi no ta sigur pero si desa ku e hendenan ku ta duna e kleine vaarbewijs bijvoorbeeld ta instruí e e hendenan ku ta bin pa vaarbewijs kon pa komuniká riba radio bijvoorbeeld ku den kaso di emergensia bo tin sierto codenan ku bo ta kuminsá kuné. Dus den kaso di un eminent threat, dus un emergensia grandi, promé kos ku bo ta kuminsá ku ta mayday, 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 tres biaha. Una bes ku bo kuminsá mayday, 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 tur hende ku a tende komunikashon sa ku ey algu grandi ta pasando. Bo ta kita bezig ta si el a kohe kandela òf el a sink. Dus den kaso di emergensia asina mayday, mayday, anto djei bo ta bisa e nòmber di e boto i eventueel si tin tempu e posishon. Anto djei nan Coast Guard tin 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 antena na tur kaminda riba Aruba Kòrsou dus nan nan gebied ta hopi grandi. Dus den den e ultimo kaso ta nan ta e úniko hende ku a haya e e komo Yamada e celular. yamada a nos Aruba part no a haye dor ku nan ta parti nort i nos range no a koi e pida ei. Pero si por a tende Coast Guard a kontestá bèk. Na kua parti di Aruba nan a bai? Ku mi a komprendé parti nortwest di Aruba. Nortwest di Ah, Aruba nortwest di kier men Westpunt bai bai pabou bai. Korekto, korekto. Ja. I si mi tin ku bisa e mesun dia mi tabata riba laman, laman tabata hopi, hopi bruto mes. Laman tabata hopi, no tabata un dia dushi pa bai laman. Un laman hopi malo mes tabatin di. Kua área di piska tin ei banda? E ta konosí. Ta pasobra tin oyente ku a yama mi durante di e dianan promé di pèrdida di ku mi Aldrich nan a bai pena la bida. Tin un lugar ku Korekto, yama e pena area la ei bida. antes antes e piskadónan ta yama nan yama esei pena la bida. Esei ta ya e ta skina pa norte di Aruba kual ya bo ta haya lamá di tur banda. Lamá por bira hopi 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 mahos enanan. Dus antes E hopi piskadó a pasa malo òf sea a pèrdè ku a bai pena la bida pasobra nan lamá ta konosí pa ta hopi brutu, a angulanan hopi straño, dus. I dikon ta bai nan? Esei Pasobra ta den hopi una piska? e ranta ku ta bira hundu, anto den mi ta kere den e kaso aki di e yate nan a bai pa piska swordfish. Una bes ku bo ta bai pa piska swordfish ta bo mester awa di 1500 pia bai mas hopi. Esei ta unda e piska ei ta biba. I e ta un piská ku hopi restaurantnan ta ta amante di dje. E tin un balor hopi halto. I abo komo piskadó e ta un. Esaki ta piská ku ta sali bula for e lamá, e tin un su punta ta, su Bo boka tin ta. dos tipo, bo tin un ku nan yama blue marlin, Blue ku ta marlin, biba ya. riba awa, pero esaki ta swordfish, e ta biba na fondo, e ta un piská di profundidat. Tambe tin e mesun pik, pero e ta mas largu i mas plat. E no e i nan kari no ta similar. E swordfish tòg tin un Un higher value ku e e blue marlin, kual eigenlijk ta un sport fish ku nan ta release despues di di kapturá. Anto Dus e tipi piská ku nan a bai piska posiblemente, nos no sa, posiblemente bai tipi, e nan bo ta haya e tipi piská ei. Korekto, si. Nan ta konosí pa e e yate ta konosí pa kechi hopi di nan, nan ta eksperto den e e eksperto den e piskamentu di di sword fish kaba pa basta tempu. Ja. Abo un yamada a bini for di e yamada pa Kustwacht of el a bai pa pa djis un yamada pa Aruba y Kustwacht ta kaptele? Ku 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 mi a komprende ku e yamada bai dirigi pa Kustwacht. Ja. Anto den e kaso ku Kustwacht Kòrsou. Pero ku pero e tabata hopi breve i a kòrta mesora, dus no tabatin indikashon presis di kiko presis a pasa. Ja. Pasobra den un kaso di un búskeda bijvoorbeeld, hopi biaha e initial position ta e e e e parte mas importante di di un búskeda. Pasobra despues di initial position bo ta traha ku un kos ku nan ta yama dead reckoning. Dead reckoning ta un sistema òf un manera di kalkulá un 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 posishon despues ku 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 bo ta tuma en nota koriente, biento i un drift ku nan ta yama un drift. Dus bijvoorbeeld si bo tin un posishon di ku e ultimo kontakt ku a pasa dies ora, bo ta bisa oké, mi ta kalkulá e stroom ta e dia ei un nòt i bo ta haya informashon oké stroom ta ta un nòt i mei ku e bientu di tantu nòt, bo sa ku e boto ta drif dos nòt i mei mal esei mal dies ora, ya bo sa ku e boto ta 25 mia leu di e position ku aktualmente duna na kuminsamentu. Dus e no e boto no ta bai ta na e posishon unda ku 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 E yamada ku a surge. yama unda baha e ultimo posishon. Ja. Ondertussen a pasa 10 ora kaba, dus e ta 25 mia mas leu. Dus eseinan ta sumamente importante pa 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 bo tin un un initial position pa bo pa bo zoek area bira mas amplio. Ja. Den e kaso ki mi a komand'é ku no tabatin eksaktamente òf dus nan tabatin un un enigszins un idea, pero Ya, nan a saka helikòpter i avion i boto, dus mi bisa ta hopi, ta hopi, hopi di lamentá, hopi straño di no a haña nada, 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 kual ta hopi straño. Ja. So algo di e boto mester a lòs òf algo mester drif, e boto tin un grandura sufisiente, no ta un boto chikito ku bo mester por wak riba lamá. Ja. E avion mester tin tur e ekipo pa por, pa por haya kalke boto chikito ku ta riba lamá. I rastronan ku a keda I rastronan, korekto. Ni esei a haya. Ni esei no a haya. Dus Ja. ta. Ki rato nos ta bek, Rowin? Nos ta kombersando ku Rowin Bisley, kende ta Nautical Manager di apa awe i e tema di e programa ta Seguridat riba lamá pa nos piskadónan i un i tur, kiko nos por hasi pa salba mas bida ora di ta sali piska. Djis ki rato nos ta bek. Kuido di bo wowonan ta di gran importansia pa un bista optimal. P'esei konfia den e ekspertisio i eksperiensia di Optica Leslie pa un eksamen di bo wowonan unda nos por brinda bo solushon i konseho. Skohe pa un montura mas moderno siguiendo e ultimo trend òf pa algo mas klásiko Of pa contact lens, Optica Leslie t'ei pa bo. Protekshon ta parti di kuido, p'esei na Optica Leslie nos ta ofresé diferente opshon adishonal den nos kolekshon di glasnan di alta kalidat. Pa bo próksimo kòntròl di bista, pa bo bril di bista, bo bril pa solo ku oumento i bo contact lens, tuma kontakto ku Optica Leslie. Abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mei di mainta pa seis or di atardi nòn-stòp. I djasabra di nuebor di mainta pa seis or di atardi. Optica Leslie. Lloyd Smith Boulevard, Shei 24, na telefon 582 08 44. Old school security awareness training doesn't hack it anymore. Today, your employees are frequently exposed to sophisticated phishing and ransomware attacks. That is why ITP Caribbean has partnered up with KnowBe4, the best organization in security awareness in the world. With the KnowBe4 platform and our local approach, we have created a program that takes your organization to a whole new level of security awareness. For more information, contact ITP Caribbean by phone at 582 4492 or go to our website itpcaribbean.com. ITP Caribbean, bleep bleep without the blah blah. Mi tambe ta sin trabou, mi tin tur mi papelnan y mi kier traha. Ami ta buscando hende, mi tin oportunidad pa trabou. No pensa mas. Sea bo ta buscando un trabou of bo ta ofrece oportunidadnan pa trabou, bishita careerportalaruba.com. Aki compania y institucionnan cu mester di trahadó por ofresé nan vakaturanan ku deskripshon di kualifikashon. Tur persona ku ta buskando trabou por bishitá careerportalaruba dòt kòm pa rondia e empleo ku nan ta sinti nan mes kualifiká p'e. I mester paga? No, tur servisio ta kompletamente grátis. Bishitá awe mes Career Portal Aruba i konektá ku bo futuro. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Continuando nos entrevista di dia pa awe cu Nautical Manager di APA, señor Rowin Beslik. Señor Beslik, mi tawata tin un familiar, un primo di mi ta traha den navegacion na APA. E ta bisa mi cu antes nan ta mantene contacto cu e botonan of e tempo cu e tabata trahando. Um, e tawata mantene, esta Efraim Boekhout, e tawata mantene, e ta bin for di militar, verkennerij en zo. Pero el a traha den militar tambe, anto nan ta ta mantené kontakto ku bark, ku botonan ku ta sali konstant òf dado momento nan ta forsa e boto identifiká su mes despues di tantu rato tambe. Unda bo ta awor aki? Anto nan ta e boto tin ku bisa mi ta na unda en zo. Kon e disiplina di komunikashon ta ku botonan ku ta sali bai piska? Nan ta raportá unda nan ta i na bosonan tambe tin un protokòl ku bos ta atendé ku nan? Bon, e esei esei Antes tabata mas, manera bo ta bisa bo no tabatin menos boto, e hendenan e unico cos cu bo tabatin tabata e tempo no tabatin celular. Dus e unico e unico aparato cu di comunicacion e medio tabata e VHF, manera ta bisa e VHF cu antes bo tabata riba canal 68, tur piscador tabata riba 68 y bo tabatin un par di Manera bisa radio base station cual tabata Zeerovers tabata uno, Nautical tabatin e tempo ey, APA dus tabata mas comun cu botonan cu ta sali ta bisa radio check mi ta tal boto mi ta bay pisca den tal area pa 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 bisa pa nan hende sa unda bo ta. Pero awendia tin hopi boto anto bo a bisa asina. E piscamento a bira mas geheim. Hende no sa, bo no ke pa hende haya bo markanan, pasobra ku ora bo no ta hopi boto ta piska, piska a bira menos. Tin menos piska, tin mas boto. Korekto. I kada ken ta proteha su teritorio. Asina mes. Dus bo no ta bai komuniká ku ku kalke un bo a bisa apa òf kalke un bo a bisa ey mi ta den tal tal area, ya tur hende ta tende bo pasobra E VHF ta pa tur hende, dus ya otro boto sa kaba den kua area bo ta i i bijvoorbeeld si bo ta un hende ku ta kohe hopi piska, klaro ku un hende ke sa unda bo ta piska. Awor Robby, laat mi konta bo algo ku a yegi pasa mi. Mi tabata ku un biaha ku botonan asina. No muchu biaha mi sa bai piska, pasobra e biaha ku mi a bai laman mas grandi tabata dia ku bo tata landa. Esei ta dia ku mi a bai mas leu di Aruba den un boto. Pero mi ta kòrda un biaha den un boto un ta bisa e otro, Unda bo ta? Anto e otro ta bis'é, Aki tal kaminda, e ta nan tin un nòmber p'e. Anto un ta puntra e otro, ta kòrda e tempu, i un ta bisa e otro, I kon ta ai banda? Un ta bisa, Bashí, bashí. Pero e tin piská masha bon, pero un ta bisa otro ku ta No, bashí. klaro, esei ta, esei ta un, un tiki di geheim, no? Bo ke protehá e area no bo ta i bo no ke pa hende bin unda bo ta piskando pa stroba bo. Awel otro amigo di, awel si ta bashí un tin nada mi ta bin einan. No, manera ta bisa ons kent ons, tu hende sa kaba e manera ku bo ta papia ku ya bo ta bo ta bo ta bezig ganando piska. I i i i ta bon pa pa konsisita e piskadónan ku bo sa si si bo sa hoy en dia bo tin bo ta ku telefon. Dus eindelijk ku otro palabra Serka di cosa e ta bira mas safe dor ku kada pa kalke ko bo por kohe un telefon bo por yama. Pero una be ku bo sali for e range di telefon e nan ta una e ta bira mas unsafe. Pasobra e ora ta e VHF so bo tin komo medio di komunikashon pasobra mi ta kere no tur hende no tur of hopi tiki hende tin satellite phone. Pasobra ta kosta plaka i. Awor yamada kaba di un nos a kaba di risibí un pregunta di oyente señor Beslik e ta bisa lo siguiente sorry mi a interrumpí. Bon dia señor Cruz, DTZ no ta permití e satellite phone. Eterno back and forth entre DTZ y VDA. Korekto, esei ta esei ta un issue ku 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 ta ta ei hopi tempu kaba i i pero ya den den kaso di safety ya un un Awor aki otro parti na mundu si nan ta permití pasobra Ta e ta ta DTZ no ta bai ku bo lama ni ni VDA. E e e ta bo ta papiando di bo bo seguridat riba lama. Si bo sa ku bo ta un hende ku ta bai asina leu for lama ya ami kier ami kier ta safe. Mi kier tin un manera di di komuniká. Dus somehow mester bin un Awor e clubnan di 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 yate manera Varadero, Nautical, Bucuti nan no por hasi un apelashon ku apoyo di apa pa satellite phone bira. Korekto, ya, esaki mester bin o tambe via di gobièrnu, mester bin un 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 understanding i un manera of otro pa hende por tin bezit di esaki. pa por um, komuniká riba lamá, pasobra e, e, e ta un, e ta, e ta, ta bo bida na peligro i bida di otro hende, pasobra bo no ta bai lamá bo so tampoko. Ja. Aki Dus um, um, e ta algo ku mester wòrdu traha riba dje. Tin un otro oyente ta manda informacion aki. Bon dia Aldrich. Tur celular nobo ta bin awor cu por comunica cu satelite. Esey ta bay ta un cambio. O esey ta Esey bon ta anto? algo hopi bon den den e caso aki, den caso di mi no sa si hende ta familiar cu Starlink. Di Starlink di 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 Elon Musk tambe ta ainda e no tin tur tur area, pero e ta un instalacion relativamente bo bisa e no ta barato pero e no ta hopi caro tampoco. Y e ta bo tin internet binticuatro ora, bo tin bo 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 antena bo bo satellite antena riba e boto y e ta un un fi pa luna cu unda cu bo ta bo tin bereik di internet. Dus eseinan tambe ta medionan cu ta saliendo awoki mas y mas cu por yuda cu tur e conan aki. Pa seguridad. At un otro oyente ta informa aki awe. Nos ta haya sa hopi cu DTZ ta permiti e Starlink pa boto so. Bon dia. Ok, dus tur eseinan ta, ta bon pa sa, pero manera mi ta bisa, eseinan ta medionan basta costoso y pa botonan mas grandi. Bo no ta bay pone un Starlink riba un piñero of un boto chikito. Dus nos tin cu pensa riba e esunnan mas chikito tambe, no solamente riba e grandinan. Pasobra tin hopi hende ku boto mas chikitu ku ta bai piska mas leu ku nan ta supos di bai. Anto p'esei pa e hendenan bijvoorbeeld algu asina aki lo ta hopi ideal tambe kual ta chikito, menos kostoso. Laat mi puntra esaki, señor Beslik. Boso ta kere ku despues di e insidentenan aki ta momento pa apa i otro instansianan yama un reunion grandi i ku hunto ku DTZ i tur hende pa pone un, bo sa, manera un seminario di seguridat pa tur hende haya sa tende kon aki no por sigui pasa ku nos sa ku bosonan ta bai mas leu, tin mas riesgo riba lama i pa nan haya mas edukashon ariba lo ultimo. Korekto, esei ta un bon idea i voornamelijk ku Kustwacht tambe ku eindelijk ta mas enkargá den ful e area rònt nos nos awanan. Dus nan ta e e e e primera instancia ku ta tuma tur e meldennan. Anos por yuda relay i i i i ke meideinan komo apa, pero anos no tin e source pa saka duna un un komo ta bisa un un ayudo. P'esei nos tin ku relay tur e meshinan pa Kustwacht pa nan saka nan botonan pa bai duna asistencia na emergencianan. Anto ta bon pa bijvoorbeeld men ta bisa Kustwacht, D, DSA, Direct Scheepvaart ku ta duna tur e e registro di papelnan pa permiso di boto. Anos komo apa i tambe enigszins Rampenbureau ku eindelijk ta mas pa grootschalig pero tambe tin nan expertise den areanan di emergencia. Dus pa sinta hunto i pa eventueel wak Kiko nos por hasi? Aunke kosnan mas chikito te kosnan mas grandi pa pa yuda e e e e seguridat riba laman. Na Zeerover, bosnan ta forma, bo ta forma parti di Zeerover tambe? Korekto, si. Ta ta famia i i nos botonan ta enanan i di chikito nos a lanta ta ta piska pa e e bon antes pa piska pa bende na Zeerovers awor kita pa e e consumo grandi di, di pisca enanan. Ja. E, e piscanan rond Aruba a bira menos, eh, lo cual bo ta bisando tambe cu ne clubnan tambe nan ta nota esaki. Correcto. E, e, e consumo di pisca a, a bira, Aumenta. a bira mas grandi. E, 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 e hende kier, ja, claro cu hende kier pisca fresco, piscanan, pisca door di nos um, piscadornan. Anto, ja, Manera di bisa, antes ta tin menos boto. Hoy di sinku shen pa bai te na 3000 boto, cual mas hende ta riba lamá. Claro, e, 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 e commercial fishing con eindelijk no ta na Aruba, pero den exterior sí ta, ta tin effect riba e, e como bisa e pelagic fishing, dus e, ma bisa e mulato, e tuna, cu ta bira menos, pasobra no ta coge nan a capota aki bo ta pesque cu un anzue, pero aya banda nan ta coge nan cu reda masha grandi mes. Ja. Dus over algemeen na mundu piská bira ménos i den nos awanan serka di tera e e e el a bira el a bira ménos tambe. Boso Dus nan hende yegi mak mee na zeerover ku un piskadó bai muchu leu i a pèrdè tambe? No no dirèkt, no ta rikòl ku mi mi konosé hende di Sabaneta si, no dirèkt di zeerover, pero di e area si ku a bai. Ku tambe a pèrdè ku nunka mas nan a haña haña nan. E e meskos ku e bijvoorbeeld e tres famia chinesnan nan nan tambe a bai hankra pa sùit i nan no haña nada mas. Uiteindelijk nan a haña un jug of algu ta drif si un par di siman despues. Pero e personanan mes nan no haña nan mas. Ora di bai piska pafó fondo ban pone no ta rekomendabel ankra. No, no, esei ta e e e e e e e parti ei ta depende na na e e piskadónan mes. Bo tin hopi piskadó, bijvoorbeeld piskadónan di di Rancho Carion na na Spaans Lagoen, nan ta hendenan ku ta piska, voornamelijk hopi di nan ta piska anochi. Nan ta bai den dia atari pa bin bèk te pa su mañan bèk. Esei tambe ta un riesgo hopi grandi pasobra Den dia bo ta wak ken ta bin riba bo, bo ta wak tur rond di bo, pero den anochi no. Dus hendenan aki ta bai hankra, anto nan ta piska henter anochi, koe hopi piska, pero esei ta dus nan manera di piska. Nan tin diferente pero, style di piska. Si, korekto. Tin manera, dus si bo ta piska fondo, um, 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 bo ta piska um, hankra of bisa wanta riba motor. Hopi, mayoria hende ta piska wanta riba motor den dia, bijvoorbeeld nos tambe. Pasobra hopi bia bo ta Pisca den un area cu e pisca ta pasa bay. Dus bo ta bo ta Esei no ta yama slip. No, no, esei ta gewoon pisca riba motor ke men pisca fondo pero manta na mesun posicion riba motor. Ja, Slip ta ora bo ta troll hopi bia den area den transshipment area e yatenan ta bay cu turista. Ja, ja, ja. Eh, riba cabes hende ta pisca mulato, mescos na Neo y Noordwest hende ta slip tambe na noord di Faro. Esei ta yama trolling na ingles. Pero wanta riba motor ta, bo ta piska fondo, dus bo liña na, na fondo, pero bo ta pua wanta riba idle e posishon den men un kaminda. Ja. I tur e estilo di piskanan aki tin nan riesgo awendia i e bosonan komo di apa i otronan ta rekomendá tur hende tende e situashonnan aki. Por ehèmpel, asta kondishon di boto ta algo ku boso mester por Mira bek, tin botonan ku ta swak, ku no ta wanta lamá duru mas, esei tambe por ta e kaso? E, e, esei ta korekto, esei ta un, un, ta keda na, dus m'a bisa e persona mes, e doño di boto òf e hendenan ku ta piska e boto i, i DSA ku ta duna, kada seis luna bo tin ku kontrolá bo boto pa bo haya permiso. Dus ta keda na nan tambe pa bisa ok, bo boto ta adekuá, bo tin tur safety equipment na bor, pasobra nan ta bin kontrolá bo vest. Directiescheepvaart? Directiescheepvaart, tur kada seis luna bo tin ku registrá bo boto bèk. Nan ta manda un hende di nan pa bin ta kontrolá radio, si bo ta kontrolá vest, botonan ku tin kabina mester tin un fire extinguisher pasobra bo boto por kohe kandela tambe. Asta bo mester hand flare, eventueel mas grandi bo mester rocket flare. Dus tur eseinan ta kosnan ku bo tin aboro, ku ku pa pa reglanan di DSA bo mester tin aboro i ta ta wòrdu kontrolá. Dus e tur esei mi no sa si e e nan ta bai asina diep ku nan ta wak e e e komo ta bisa e e vaar-eigenschap e boto mes si ta e ta e Como ta bisa e ta adecua pa e piscamento pasobra tambe tin bo tin area. Dus bijvoorbeeld si bo tin un boto di mas cu binti pico, binti cinco pia bijvoorbeeld, binti tres pia, nan ta bisa al rondom e isla, dus pa nort y pa zuid. Pero si bo tin un boto cu ta bou di diesshete pia bijvoorbeeld, den bo registro, den bo var, bo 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 papel di boto ta bisa zuidkust van Aruba alleen. Dus nan ta bisa bo kaba ku eindelijk bo no ta suppose yeah, bai pa yeah. norte riba den lama kual lama ta Tin bruto. recomendacionnan. Correcto, e ta bin e ta para riba bo um, bo bo bo, bo papelen di boto ora bo hay FD sa. Yeah, yeah. E ta keda na abo si, si bo ta bai bo so claro bo ta bai na una tin pisca y tin dia ku lama ta plat plat pa norte Aruba anto hende ta tuma e ora e riesgo pa bai mas leu pa nan por haya nan piscanan. Nos tin e ultimo scucha aki ka drenta of e oyente cu ta reacciona. Aldrich bon dia, bon programa. DTZ ta haciendo su trabao. No lubida cu pa frecuencia bo mester ta bon organisa ya cu ta paga otro companianan pa paga p'e. Esaki ta bon trabao di DTZ ya, ya, y nan Sí, control. correcto. E ta, e ta, e ta, um, e ta, e ta instancia cu mester ta ahí pa controla, pa no ta un free for all tampoco, pero um, um, pa bisa nos tin cu bay regla un, un, yega na un, un acuerdo si cu ok, kico si mag, ok, kico bo ta laat toe, en no mester ta un, un rechte lijn cu no, esaki te, bo no mag, bo no mag. Ja. Dus mester bay, bay yega na un, un, un acuerdo cu ok, Pa yuda ku seguridat pa un i tur riba laman si Korekto, por tin si, si e hende fleksibilidat. tin e manera pa haña bijvoorbeeld un satellite phone, Kiko por hasi pa e tene den su possession pa ora e bai piska leu. E loke bo tin aki un i tur tur piskadó por haya via di. Esaki bo por ora gewoon bo ta bo ta ora nan via online via Merka anto e ta gewoon un bo ta haya nan e ta esaki ta un personal bo ta haya nan dus eindelijk den mundo maritimo Tur barco registra mester tine, ta yama un EPIRB. Barco, barco di chikito te barco grandi tin nan. Por esei ta bo last resort, ban bisa, no ta boto so ta someta, no ta yate so ta ta sink, barconan grandi ta sink. Of ta pega candela y uiteindelijk ta sink. Y tin e mesun aparato aki pero den mas grandi, e ta ongeveer asina grandi. Anto, y esei como bijvoorbeeld ami como capitan, Of e chief officer ta encarga ey abo ta coge e logboek, dus tur cu bo ke log na final y esey. Y e IPIRP esey ta bo trabou pa ora bo subi den bo lifeboat of raft, ora bo abandona e barco, esey ta loke bo tin pasobra esey bo ta click on cu una bes cu e barco sink abo ta drift bay den bo life raft, den bo boto, bo no ta keda den bo, anto nan sa na unda bo ta pasobra e ta keda manda señal cada tanto tempo. Y autoridadnan por bin haya bo. Autoridadnan ta keda trace pasobra e señal ta drenta. E ta drenta na e e registered Coast Guard ku abo tene registrá. Bijvoorbeeld den e tempu mi ta nabegá mi a mak mei ku diripiente den Atlantiko, den serka di kosta di di Portugal, Spaña, mi ta haña yamada di Coast Guard Hulandes puntra mi ke ta pasando. Mi di no, mi no sa, no, mi no sa kiko ki bo ke men, kiko ta pasando? E di no, nos a haña melding di bo iper, bo ta bes ta sink of algo ta pasando. Mi di no. Nos tin la mas bruto pero pero no nada ta pasando. No wel nan a haya melding dus e compania yama via satellite puntra kiko ta pasando so nan tur ta haya e meldingnan dus e Coast Guard ta yama e compania pa bisa nan ey bo chun bota den distress. Nan a yama nos via satellite toevallig ami ta na wara loga a bin resulta cu e eper den la mas malo a medo los for su bracket y a cuminsa zend. Pasobra esei ta ta un un di nan ku una be ku bo rank'é for su bracket e ta traha. Dus Ja, tin diferente medida di seguridad. Ondertussen nan a bira mas pa evita false alarm tin nan a bin ku botonnan mas special of algo. Pero dus den e kaso ya ya nan a aktiva den un par di un par di minuut nan a aktiva yama yama den e kaso ku ta un barco ku tin satellite phone nan a yama puntra ey ki ta pasando? Dus den un caso si bo tin un un aparato manera un APR y bo tin un un satellite phone eh, cu algo pasa nan por nan por yama bo dus yeah. cu haña e melding dus. Yeah. Well, Robin, nos ta agradeci bo pa tur informacionnan cu bo a comparti cu nos awe. Robin Bislake, yu homber di Rolly Bislake, awe manager di eh, navegacion di apa compartiendo cu nos awe. Algo mas cu cerrando e programa cu lo bo ke bisa esaki ta tips cu bo ke duna tu piscadó y despues di e incidentenan aki cu a pasa? Um, ja, sigur, sigur. Um, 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 e, e publico oranje mester comprende tambe cu um, bo sa awendia um, piscadónan ta, ta tin cu um, duna mas di nan pa, pa, pa por provide e, e pisca fresco pa, pa e pueblo. Gasolin ta hopi mas caro, aparatonan, dus tur come sa worde importa. Dus anzuel, liña, tur cos ta sumamente caro. Un piscador no ta sali solamente pa gara pisca, e tin cu cumpra tur su equiponan, chumbo, liña, tur cos ta costa hopi placa hoy en dia. Dus e prijs di pisca ta subi pa pa motibo di esaki y y y ta esei so e piscadornan ta tuma mas riesgo bai mas leu manera mi a splica bo nan tin cu bai hopi mas leu pa nan por yega na e cantidad di pisca pa por provide pa e pueblo y tambe pa nan cria nan famia no tog ta un trabou hopi duro y y y pa e hendenan ta bisa okay ban mi bisa Tòg buska un manera ban yuda e piskadónan ku bijvoorbeeld aparatonan ku por yuda nan ku si algo pasa ku nos por tin komunikashon òf un manera pa pa yega na nan bèk. I i klaro gròf gezegd e trabou di piskamentu di Bario Blamá e ta keda un riesgo. Tur hende ku ta piska ta mester sa ku Ey, una be cu mi ta sali fi un range di di Aruba leu, mi ta hincando mi bida den peliger. Dus, por di refleha, ok, si algo bay fout, por crea scenario, si algo bay fout, ami semper ta manera, ok, si algo pasa, kico mi ta haci prome? Kiko mi ta bay koy? Mi ta koy mi aparato prome of puba yama. Dus puba di bo sa mas konsiente di si algo bay fout kiko mi por hasi? Kiko kiko ta e next paso ku mi tin ku bay hasi? I prepará p'e. I prepará p'e pasobra e ta e ta keda un riesgo. Subimentu di lamá kon ku bay bin ta semper ta un risk. E ta keda un risk i semper lo keda un risk tambe. Tabata Rowin Bislek hunto ku nos awe den entrevista di dia. Danki oyentenan i tambe danki Rowin pa tabata ku nos awe. I nos ta spera ku e programa por kontribuí na mas seguridat riba lamá i nos ta manda nos sentimientonan di konvivensia ke to bai pa esnan ku a pèrdè nan ser kerí riba lamá resientemente.